Ça va ? Ça va ? Hein ? Ça va ? Tu vas bien ? لا، لا، شوية، شوية. Saïd Ḥiwi. Moi, j'aurais une question à lui poser tout à l'heure. Donc, kemmini tanemmirt-nwen yakk imi d-tusam s ṭṭaqa. Ama, donc, ama le président de l'Assemblée populaire de Tizi Ouzou, ama des élus de l'APW, les représentants de l'APW, ama d inaẓuren, ama le directeur du Théâtre national, monsieur Yahyaoui. Donc, ses amis qui nous viennent d'Oran, qui nous viennent d'Alger également, tous les responsables à tous les niveaux, tous les artistes, toute la famille artistique. Atan yid-neɣ Dda Lewnis Ayt Mengellat, tanemmirt-ik imi tḥeḍreḍ dagi yid-neɣ, ẓriɣ d imeddukal aṭas, aṭas. Monsieur Mustapha Ayad, vraiment c'est un honneur. Merci, tanemmirt-ik imi tḥeḍreḍ dagi yid-neɣ. Yakk inaẓuren, neɣ d yakk tawacult n tẓuri, ama dagi lwilaya n Tizi Uzzu, ama lwilayat nniḍen, tawacult n tegrawla daɣen teḥḍer yid-neɣ. Yakk kunwi, ama d tidukliwin tidelsanin, ama donc d wid iḥemmlen Dda Saɛid Ḥilmi, ama d tawacult-is, Madame Ḥilmi est parmi nous aujourd'hui. Donc merci à vous tous. Nekki ad d-iniɣ, nniɣ-t-id, d anaẓur i d-yefkan aṭas i lfen azzayri, i d-yefkan aṭas daɣen di ṛṛadyu. Il nous a tous bercés, il a bercé nos enfants, il nous a tous bercés nous-mêmes. Il a apporté énormément à la culture algérienne. Il aime énormément son pays, il porte son pays dans son cœur. Et moi, je dis aujourd'hui, donc au nom de Monsieur le ministre de la Culture, c'est vrai qu'Azzedine Mouhoubi tenait absolument à ce qu'on organise cet hommage, hommage grandement mérité. Tameɣra-agi i nexdem akkagi, mačči d tameqqrant fell-ak. Mazal, ncallah, lxir ar zdat, ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik. Et vous méritez Merci, Monsieur Priou, ainsi que toute l'équipe du théâtre. Il y aura également donc un présent de l'École régionale des beaux-arts d'Azazga, que je tiens à remercier. Je remercie ses élèves pour cette louable initiative. Merci beaucoup. Ihi, tout à l'heure, deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu i Saɛid Ḥilmi, d abernus n lḥerma i Dda Saɛid. Sɣur ifassen n yiwen gar wudmawen meqqren n tẓuri n tmurt-nneɣ, Dda Lewnis Ayt Mengellat. Mass Yeḥyawi. Akka. U dagi, d tarzeft ara s-yefk Dda Saɛid i Yasin Zaydi. Voilà. I usmekti gar Massa Ḥaddad deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Aseggas n 1939 di temdint Uẓeffun, tamdint-agi d-yefkan aṭas inaẓuren, mačči ala Saɛid Ḥilmi, tamdint n Uẓeffun tettwassen aṭas s inaẓuren yakk i d-tefka. Saɛid Ḥilmi d yiwen gar wudmawen mucaɛen deg uḥric umezgun di tmurt n Lezzayer, yeɛni d anaẓur ikemlen imi mačči kan deg uḥric. Saɛid Ḥilmi, anwa ahat ur d-nettmektay ara azmumeg i yurar, u asekles-ines yella-d dagi neɣ di tmurt n Fransa, di Lezzayer tamaneɣt. Am akken nniɣ, yurar deg waṭas n yisura, Ḥilmi. Ayen i d-nenna drus ɣef Saɛid Ḥilmi, netta i d-nenna mazal 15 neɣ 16 n wussan i wakken ad d-nesmekti amulli n tlalit-is wis 79, akka ma yella ur ɣliḍ ara di leḥsab, imi ilul deg useggas n 1939, u yebda deg uḥric-agi n umezgun, deg uḥric n ssinima, d ameẓyan. Aḥric kan deg wayen yexdem yakk Saɛid Ḥilmi, d tudert n Saɛid Ḥilmi, ad tt-id-nwali deg usaru-yagi ara d-nwali ɣef tudert d leqdic n Saɛid Ḥilmi. Nniɣ-ak-id, win yewwin usyax ad isteqneɛ ula s magraman. ماذا تقول يا ولدي؟ حسنا، حسنا. حسنا. اصبر لحظة، أرجو ciṭuḥ. أتريد تسألني؟ لكن بأي لغة تحدثني بها؟ Amek? بأي لغة تحدثني بها؟ بالعربية كما أحدثك nekkini؟ Ala. بالإنجليزية كمان يو؟ Ala. بإيطاليانية، buonasera signoritos. Ala, s teqbaylit. Allô ? Allô, oui. Je vous écoute. Si Qezwini. Oui ? ماذا بك تجوز لي le chef d'orchestre. Madame, il y a un Qezwini, mačči zuǧ. Il y a un Qezwini, chef d'orchestre, et c'est moi. Ah. À qui ai-je l'honneur ? Je suis Madame Standing. Standing ? الاسم عمري ما سمعته. Oui, oui, à votre service. اسمع، وجد روحك على خاطر j'organise une grande réception pour le réveillon du jour de l'an. Ah, réveillon. نعم. Et je vous engage انت والجوق ديالك باش تزهيونا. باش نزهيوكم. Oui, على خاطر je réserve une surprenante surprise à mon mari. لكن يا مدام، ماشي في التليفون اللي نتكلموا على مسألة خدمة، c'est trop sérieux. Eh ben d'accord, je suis prête à vous recevoir باش نتفقوا. أنا اللي نجي لعندك. Et alors ? أنا اللي نشقى. Sachez, cher monsieur, que je ne suis pas Madame Benouala. Moi non plus, madame. Je suis Madame Standing. وأنا monsieur Standard. أيوة، وعلاش حبيت تطلق؟ بدع الهبال يا سيدي. جات معاك هاد المرأة؟ هذا هو اللي حبيت نطلقو. ريحي، شوف، كي نسألك جاوبيني. دخل وحده باش يرد الظلم كله عليا. سيدي الوكيل قال لك بالله، بالله حتى يسألك. إيه، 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 إيه. أشو؟ أيوة. اسمح لي. علاش حبيت تطلق؟ نقول لك يعني الحق الحق، على خاطر عاقرة ما تولدش. عاقرة ما تولدش. يا سيد القاضي، هذه صابها سبة برك. قلت له ديني للطبيب يشوفني، بالك راني مريضة برك، ماشي عاقرة ما حبش. وعلاش ما ديتهاش للطبيب؟ أسيدي وكيل، أنا عند بالي نطلقوا برك في الستر. كيف لا بغات نفضح كلش دوك نزرع. انت اللي تفضح على فعايلك ماشي انا. هيا، بركاونا من فوضى، ها؟ اللي نسألو جاوبني. يقولها نسكت. ايوا كمل. اليوم معلوم خدمنا، وشنو كي جانا الخبر باللي حوس علينا، مالا. هو ظن، وانا ظنيت باللي تحتاجنا، جينا نجري لا. ورانا هنا. ما انا حتى كي، شنو، لما حسيت بروحي قادر على عشاء مليحة، عرفتكم تعشاو معايا. تفضلوا. يعني كنت شحال فرحت سمعت بك بريت. مازال. شوية برك. شوية بشوية خالي، تعود بصحتك إن شاء الله. وندير وعدة كبيرة. الوعدة بديتها اليوم. لا يا عمي، هذا عشاء عائلي، الوعدة نصدقوا فيها ونعرضوا فيها الناس. نسيت الطبيب ديالي. علاش؟ ما تحتاج عنده يا أخي، خلصت العلاج. بالك ما نحتاجه من بعد، شكون يعرف؟ أين نبدا؟ واش راك تستنى؟ انت تبدا وانا من بعدك. انت وليد خوه. وانت ربك وليدو. اسمع، لازم كلامنا يكون موزون، هكذا باش يثق فينا. إذا عندنا زهر اللي نخرجوا بالمفاتح. ونصبحوا معلمين من نهارنا. وهكذا فإننا نرى الأخ نشطي العربي تبرع بكل أملاكه اللي تقدر بمئات الهكتارات. اسمع، C'est le chocolat ou la fille que tu vas acheter ? Non, non, finalement, je vais prendre des chips. Une petite chip, mademoiselle ? Non, merci. Ǧaɛfar, elle crève pas la dalle comme toi, elle. صباح الخير شبان. صباح الخير سعيد، مرحبا بك. صباح الخير. صالح في بيتو؟ واقيلا كان تم. واش المخاخ، مازالكم تبنيو في العالم؟ سمير. نعم. أوه. مدوم العجوز. فهمناك. Moi, je voulais ça. Je ne veux pas parler avec une femme et des comptes, tout ça. Alors, j'ai pas la peine. Pardonne-moi. Je t'en prie. Lmehdi. عرفتك اللي انت. رانا عايشين. وشكون هذه؟ ما نعرفهاش. أوه. والله ما نعرفها، حسبتني قاوري. حسبتك؟ ايه. Mais واقيلا عندها الحق. هيا بس. C'est une bonne idée. Une excellente idée. Je vous remercie. Au revoir. راك تشوف ذاك الجبل؟ مور ذاك الجبل موجودة دشرتنا. كي نتفكر صغرنا يا خالد، نحب نبكي. Je t'invite à monter dans ma voiture. جيب على الله. Merci. Vous voulez que vous débarrasse de ça ? Excusez-moi. Je voudrais vous dire que mon ami Coussin est très timide. Vous êtes timide ? Hein ? Mais je ne suis pas timide. Mais s'il est timide. Une fois, je le reconnais. Il reconnaît qu'il est timide. Ah, mais c'est pas il est timide. Snat gar tgejda n tẓuri di tmurt n Lezzayer, umi d ameslay ass-a ɣef leqdic yakk yeqdec Dda Saɛid, yiwen. Voilà, ça va, ça va, nsellek. Akka, Dda Lewnis, di tezwara kan ahat, amek i tessneḍ Saɛid Ḥilmi? Saɛid Ḥilmi, ssneɣ-t seg wasmi, bac ur d-qqareɣ ara belli d amɣar aṭas, ad d-iniɣ ssneɣ-t aṭas aya. Seg wasmi meẓẓiyeɣ. Seg wasmi meẓẓiyeɣ, yettsemma, ṛṛadyu n teqbaylit, ama d la télévision, mi d-tewweḍ la télévision, d netta i d aɣ-d-yewwin gar wagad i d aɣ-d-yewwin taqbaylit, s le théâtre s teqbaylit, le sketch, yerkul. Dda Muḥemmed, akken i t-nessen yerkul, sferḥen-aɣ, sḍeṣen-aɣ, yid-sen i d-nekker. Tettmektayeḍ-d ass-nni amezwaru i tenwaleḍ Saɛid Ḥilmi? Wellah ma cfiɣ, mais aṭas aya. Aṭas aya, ḥṣiɣ aṭas aya. Icebba ya Rebbi, icebba ya Rebbi, ssneɣ-t seg wasmi ssneɣ iman-iw. بدون تعليق نقول لكم وجودكم هنا وتعبيركم يشرفني. Les meilleurs moments sont les plus courts. الوقت القصير واحد وأغلى. إذا ما تزيدوش تقلوني. خلوني نستنشق. Aha kan, mazal xir, mazal xir, mazal xir zdat, mazal ad nuɣal, mazal ad k-id-nesmekti di temẓi, ad nuɣal ɣer wussan deg yebda Saɛid Ḥilmi deg uḥric n umezgun, mazal wigad akk yakk ḥeḍren daki, ama d wid iḥeḍren neɣ ur ḥeḍren ara, mazal ḍemɛen aṭas sɣur Saɛid Ḥilmi. Am akken aṭas n inaẓuren nniḍen i d-yettnekkaren d imecṭaḥ, mazal ḥwaǧen-ken aṭas, wakken ula d nutni ad ddmen lḥirfa. Lezzayer mazal teḥwaǧ-ik. Kra wanida suqeɣ ɛmer xessaɣ, dima yusa-d axeddim. Tura truḥ, nekk qqimeɣ ɛerqeɣ ɣer Sidi Rebbi. Ɛawdeɣ-d kra mi yusan, tenɣa-yi s wurfan. Ma thedder tettaḍsa, Ad teqra s Marikan, texdem-it-id uzzal. Rreḥba lɣiba. Rreḥba lɣiba. Lukan k-id-iniɣ rreḥba lɣiba. Rreḥba, rreḥba lɣiba. Ha? Ad nuɣal alma d iseggasen n 60. Ayɣer? Nniɣ-ak ɣef teqbaylit. Rreḥba lɣiba tḥekku-d ɣef ṣṣura n yiwet n tmeṭṭut, tesmektay-d mmi-s d ccahid. S isefra. Ḍefrem yid-neɣ, wa d-wali Dda Saɛid Ḥilmi, asmi yella d ameẓyan, asmi kan i yebda deg uḥric-agi n umezgun, deg usaru Rreḥba lɣiba. Ǧǧan ixef-iw ibehher. Tura am akken selbeɣ. Ini-asent lxir yemma. Msa lxir yemma. D netta? Netta? Ala. D lexyal. Ala, ala, ala. Tawwurt yettiddurin. Ḥṣiɣ targagit tasa, sliɣ i yijjer tiɣri. Lxiqa bezzaf fell-am, ul-im zdaxel yetri. Leḥzen alma d leḥram, ay d-ibanen diri. Sliɣ i ucbeḥ axxam, mmi-m yemmut d aṭuri. Kunwi d-yewwin twalam rrbeḥ-nneɣ yedder. S weɛdaw iɣ-ittlan, iruḥ di lexla n yiri. Tḥadrem ibedd leɛlam s wagur akked yitri. Yemma, afraḥ d nnuba-m, ḥess-iyi-d, muqel-d ɣur-i. Nessufeɣ-d ɣer ṭṭlam, yenṭaṣ-d udayen. Imi ḥeḍren yid-neɣ ass-a. Nniɣ-d tazekki Mass Yeḥyawi, anemhal n uxxam umezgun Adri Muḥeddin Bac Terzi, Mass Yasin Zaydi, yiwen unaẓur yettwassnen aṭas, ula d netta aṭas i yeqdec d Saɛid Ḥilmi, nniɣ-d tazekki. Ahat yiwen wawal kan i Dda Lwahab. S'il te plaît, Younis. Devant tous ces artistes, scénario lḥaǧa, ɛemmi Saɛid, teɣzi leɛmer, ncallah. Nexdem-ak tajmilt, kkes cclaɣem-ik. Mazal-ik yid-neɣ. Donc, lferḥ ameqqran. Et merci pour tout ce que vous nous avez donné. Si Saïd, merci pour tout ce que tu as fait pour la chaîne 2, pour le théâtre, pour le cinéma, pour toute l'Algérie, pour tout ce que tu as fait. Merci, merci, merci. Madame Hilmi, تتفضل معانا من فضلك. Madame Hilmi. Ṣṣeḥḥa, Massa Ḥilmi, ur d-yuli ara ɣur-neɣ ad tṣebḥa ciṭuḥ, ad s-nsiwel i wakken ad d-tali. Massa Ḥilmi. Iɛeẓẓugen ixedmen tteswira-agi icebḥen, Saɛid Ḥilmi, Massa tanemhalt n lakul n tẓuri icebḥen Iɛeẓẓugen attan dagi yid-neɣ. D tajmilt i bɣan ad s-rren inelmaden n lakul-agi Saɛid Ḥilmi s tteswira-agi icebḥen. Madame la directrice des Beaux-Arts, remercier tous vos élèves. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i merra kunwi i iḥeḍren yid-neɣ di tejmilt n Saɛid Ḥilmi, i wid yakk i s-yerran tajmilt i Saɛid Ḥilmi, aṭas n yinaẓuren i ttwaliɣ dagi yid-neɣ i iḥeḍren. Tkemmel, u mazal ad d-nesmekti aṭas di leqdic n Saɛid Ḥilmi, niɣ ilmend n tejmilt i s-yuɣalen ass-a sɣur uɣlif n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu.